Salut mes petits riffologues, bienvenue dans Riffologie Cut, l'émission où l'on dissèque les riffs les plus mémorables de l'histoire de la guitare. Aujourd'hui, Everything About You du Clicky Joe. Prêt? Alors, affûtez vos médiators, musclez vos petits doigts, ouvrez grand vos oreilles, ça va riffer. Alors ce riff, c'est tout best. Juste un 1-4-5 en Ré, Sol et La. Mais ce qui fait le sel, ce sont les petits ornements. Un coup tu tires une corde à vide, un coup tu rajoutes une note de passage, un arpège et tout de suite ça sonne plus vivant. Faut juste que ça groove. Alors petit retour en arrière. On est au début des années 90. Le grunge est en train d'exploser avec Nirvana et Pearl Jam, mais en parallèle, il y a un groupe un peu à part, Ugly Kid Joe. Leur style, un mélange de hard rock des années 80 et de dérision à la Beavis et Butthead. Pas du grunge, pas vraiment du glam non plus, plutôt du hard crade et potache, avec un énorme sens du riff accrocheur. Et Everything About You, c'est le morceau qui les a propulsés. Sorti en 1992 sur leur premier EP, il s'est retrouvé carrément dans la BO du film Wayne's World. Au passage, un film culte. Et là, ça a explosé. MTV l'a passé en boucle et Ugly Kid Joe s'est retrouvé projeté sur la scène internationale en un éclair. Un riff simple, une attitude insolente et surtout un refrain que tout le monde a retenu. I hate everything about you. Everything About You n'est pas né à la guitare, mais au piano. Klaus Eichstadt, le guitariste, l'a composé chez lui quand il était ado, et il l'a enregistré sur un petit 4 pistes Tascam. Le plan est resté de côté pendant plusieurs années avant que le groupe ne l'intègre à son répertoire. Et quand ils ont fini par le jouer, Whitfield Crane, le chanteur, n'était même pas convaincu. Pour lui, ce n'était pas assez heavy, pas assez métal. Mais il a fini par l'interpréter, et c'est devenu le morceau qui les a propulsés sur MTV. Ah, détail savoureux. Dans le clip, au lieu d'avoir des filles glam, ils ont utilisé des poupées gonflables remplies d'hélium. L'une d'elles s'est même échappée et a été aperçue dans le ciel près de l'aéroport. Ugly Kid Joe, c'était déjà l'art de la provoque avec humour. Tout le morceau est une sorte de manifeste d'insolence. I hate everything about you. Je déteste tout chez toi. Pas de métaphore compliquée, pas de poésie cachée. C'est cru, direct et ça colle à l'image du groupe. En fait, Ugly Kid Joe, Joe le sale gosse, c'était un peu la réponse potache au groupe trop sérieux de l'époque. Le nom du groupe déjà. C'est une parodie de Pretty Boy Floyd, les beaux gosses en français, un groupe californien de glam metal. Et dans ce morceau, les paroles reflètent exactement cet esprit, un mélange de rébellion adolescente et d'humour cynique. Bon, soyons clairs, si tu veux choper le son et surtout l'attitude du Ugly Kid Joe, c'est pas la peine de sortir la Les Paul de collection ou la config à 15 micros. Hein. Non, là on parle de super strat de sale gosse. Hein. Tu prends une gratte avec un Floyd Rose, tu mets un seul micro qui arrache, tu balances quelques stickers crades dessus et roule ma poule. Dans l'intro, on n'a pas juste une guitare clean branchée comme ça. Le son est clairement compressé, le son claque, c'est homogène, toutes les notes ressortent. Il y a aussi une reverb qui donne de la profondeur, peut-être un délai très court et même un petit chorus discret pour élargir. Difficile d'être sûr à 100%, mais l'ensemble donne ce clean brillant et bien produit, typique du début des années 90. Et quand on se mate quelques vidéos de l'époque en concert, on voit clairement qu'il y a un Fender Twin Reverb dans le set. Pour la partie saturée, Klaus Eichstadt pourrait avoir utilisé des amplis Marshall en studio. D'ailleurs, sur scène, il en utilise. Pour les parties rythmiques, le son est très classique rock, hard rock US. Pas ultra saturé, mais assez compressé, pour tenir dans le mix avec force. Allez, on commence avec l'intro d'Everything About You.
un 1-4-5 tout à fait classique dans le rock, avec Ré, Sol, La. On va commencer par un accord de Ré. Puis ensuite, l'accord de Sol. Mais la subtilité, en fait, on va juste le suggérer en utilisant sa tierce et sa tonique. Et on revient sur le La. Donc ici, à la deuxième case de l'accord de La et à la troisième case de l'accord de Sol. Et à la fin, on termine sur notre accord de La. Donc je reprends le premier bloc. Pour l'instant, rien de compliqué. Donc le premier bloc, Ré, le Sol suggéré et le La. On va jouer ça 2 fois. Donc on enchaîne. Avec un petit gimmick entre les deux, où on va jouer l'accord de La à vide, le Si à la deuxième case, et on revient sur le La. Qu'on reprend, on a notre premier gimmick. Ce petit mouvement de transition, on revient sur le Ré et sur le La. Et là, on va faire une deuxième partie, un deuxième petit bloc qui est typiquement inspiré du rock and roll. Donc on a toujours notre La. Donc on joue l'accord à vide de La. Ici, on va jouer sur la cinquième case de l'accord de Ré. On enchaîne avec l'accord de La, puis sur la quatrième case de l'accord de Ré. Et on termine sur la deuxième case de l'accord de Ré. En fait, on a une succession d'une septième mineure, d'une six majeure et d'une quinte. C'est un riff qu'on retrouve fréquemment dans le rock'n'roll. Donc on reprend ce petit gimmick. Et on revient sur notre premier bloc, mais cette fois-ci on va l'arpéger. La même chose. Maintenant qu'on a ces deux petites parties, on va voir la suite. En fait, on va revenir au premier bloc, mais on va l'agrémenter d'arpèges. C'est-à-dire qu'on repart sur notre Ré, mais on va le jouer en arpège. Tout simple. De haut en bas, corde de Ré, Sol, Si, Mi. Toujours notre petit gimmick pour le Sol. Et là, on va arpéger aussi le La, mais on va arpéger ici la corde de La à vide, celle d'en dessous, la corde de Ré, la corde de Sol. On va passer la corde de Si et jouer directement la corde de Mi aigu, mais à la cinquième case. Ce qui donne en fait la tonique à l'octave et qui va donner un côté plus brillant. Je rejoue le bloc.
Allez, une dernière fois, pour qu'on comprenne bien. Donc, l'arpège descendant de Ré. Et pour la dernière partie, on va recommencer le même bloc, mais on va voir qu'on va utiliser l'arpège de Ré, mais en remontant. Donc, le petit gimmick entre les deux blocs. Et le Ré, ici, on joue la basse du Ré, mais on va attaquer à partir de l'accord de Mi aigu. Donc un arpège remontant. Toujours notre petit gimmick pour le sol. Et on termine sur l'accord de La. On va tout jouer. On a notre intro d'Everything About You en son clair. Allez, on a vu l'intro qui était en son clair. Maintenant, on va voir le riff principal qui est en distorsion. Vous allez voir, rien de compliqué. On a toujours notre 1, 4, 5, le Ré, le Sol et le La. Mais cette fois-ci, on va jouer en power chord, tout simplement. Donc, rien de compliqué. Donc le Ré ici, à la 5e case de l'accord de La. Notre petit gimmick pour le Sol. Un power chord de La. Donc ça va être l'enchaînement juste après l'intro. Et pendant le couplet, la seule chose qui va changer, c'est qu'on va réutiliser notre accord de La, qui était arpégé tout à l'heure, avec l'accord de Mi, ici, à la 5e case, pour donner un côté plus brillant. Donc on recommence, notre accord de Ré. La seule différence. Et voilà, c'est tout pour le riff principal du morceau. Et voilà comment on joue Everything About You du Glicky Joe. J'espère que cette analyse t'a été utile. Dis-moi en commentaire si t'as réussi à le jouer. Et abonne-toi pour d'autres riffologies cultes.
Allez, ciao.